ez bê to menda. Sewda to ez vêsna wesewes. Nê derdan ra derdanê xo rê bîya newes. Melemê nata bêro bena wes, mi rê lazim nîya dinya bi hewes. Bilbil berba, ez berba, bilbil bê têlî, ez bê to menda. Cemalê yarî kut çimanê mi, hata nika jû derdê mi estbî, meşte mi rê benê hezar derdî. Dermanê mi qedîya, aqilê mi vecîya. Bilbil berba, ez berba, bilbil bê têlî, ez bê to menda. Meleme efkar ez girota berdo. Êlî dormê xo de rind sêr kerdo. To nêdîya canê xo rê bêzar o. To îqrar da gerek nata bêrê. Bilbil berba, ez berba, bilbil bê têlî, ez bê tel menda. Demê şima bi xêr. Demê şima bi xêr gelê goşdarê hêja. Na şîîra ke mi wenda hem namê xo Ez bê to menda, namê kitabî jî Ez bê to menda. Nika ma emşo, nika wayîrê nê kitabî şaîr Alî Gümüş a qisey kenîme, ey ra goşdar be, derheqê kar û barê ey ra ma qesey kenîme. Weşîya ey û şîîrî, halê şîîrê ma, halê kirmanckî, ma wazenîme ke derheqê ey ra ma goşdar bime, ma îra fikrê ey bigime. Raya ey heta nika vecîya kotî, na ra tepe vecîya kotî, tayê kesî bêşik nas kenê, embaz Alî Gümüşî. Tayê kesî mesela goşdarê ma yê newî nas nêkenê. Coka ez beda vacî, ey ra vacî Alî bira xêr ama. Xêr mîyan de bî, ma bi xêr, sanê to xêr bo, Heq qewetê to dero. Wes û war be, wes be. Alî bira, tabî ez to nas kena, çiqas ke yanî dê tayêne mebo jî nas kena. Xora kar û barê însanî kamîya însanî ya. Yanî kar, bar însanî kamîya însanî. Ewro endî tayê kesî vanê ke mesela falan kes kam o, qaytê kar û barê ey kenê, uca ra fam kenê no kam o, çik o. Yanî endî karê namê însanî, namê însanî kar û barê însanî. Coka ma ez to nas kena. Xeylî wexto ki xora ma to teqîb kerdî, ya ma to zanî derheqê kar û werte. Ê kesê ke goşdarê ma yê neweyê ke seba to wazenê tayê îna bidê naskerdene. Alî Gümüş kam o, kotî ra o, kotî ra amo dinya, çi werdo, çi şimito ez aye nêvana. Se kerdo heta nika, çi xebat, kar û xebat kerdo, nika kotî de weşa xo remeno, keremê xo tayê qal bike. Wes û war be, Heq rajî bo. Sanê to xêr bo, yê ke na san gos nanê ma ser, sanê îna xêr bo. Ma bi xêr, miletê Kirmancî ma bi xêr. Alî Gümüş kam o? Alî Gümüş ravêr duye ma, duye Xozat bî, ê Xozat bî. Namê xo Muskirag a. Ez Muskirage de ama dîna. 1964 de ama dîna. Ama ez vacî, ez 1953 de ama dîna. Nê vacî. Îna serra de mi werda ma û pîyê mi, tabî. Mektebê verên mi Muskirage de da wendene. Vengê to nîyama mi, seba to? Mi qesa to bira xora tayê kirmancê ma zêdeyî serra xo ya bîyene tablo nêzanê. Çike o wext yanî çi bizanî pê asîmîlasyon de çi bî, çi bî, çi bî. Kerem ke, dewam bike. Tabî a siro ma û pîyê ma eminê xo çinê bî yanî kes ya jü nizanêne, kes yanî çik o çi va ama verdi şîye. Nika Alî Gümüş mektebê verên îşte Muskirage de da wendene. Mektebê wertî Xozat de da wendene, 3 serrî. 3 serrî ra tepîya şî merkez, Dêsim, Dêsim de mi lîse de wendene. Zara tepîya tabî 1980 de ez ama Hollanda. Yanî xeylî wext o Hollanda da. Ya, ya, ya. Tabî, tabî. 44 serrî, 45 serrî ez ama ta. Maşallah. Hona cenco, cenco 25, 26 serrî bîya. Nika 70 serrî mi de şîya. İşte cênc ama tabi bîya kokim. Ey vacî. Ne, ne, ti kokim ya ama xeylê waxt kokim. Birayê xo rê vacî. Ravêr mi nuştaxîne tirkî de min kerd, siftê kerd. Tadê ju nîya hevalê de mi eştbî ju zê to o xeylê çaba dêne juanê kirmanckî rê. Vat tirkî de miletê ma zaf nustê kena. Çay juanê xo de nustê nêkena. Çîyê astro nîya gosê mi de bî emin, mi kerd gosê xo, mi şîya kurs. Kamelî serre bî? Kamelî serre bî? Kamelî serre? Ez vaj 10 serre ravêr bî. Tamam, tamam. 10 serre ravêr mi eşîya di asmûnê mi yî mormekî ra kurs girot. Yanî o mormeko ke na qesa mi rê vate. Zara tepîya mi kitabo şîîr yazmış kerd. Nameyê kitabê mi Deşt Meçarne. Kitabê min o verîn no. No kitabo kirmanckî yo verên o? Ya, ravêr mi no kitab vet. Ha, kamelî serre bî, yanî mi qusturê mîyan 2017 de mi no kitab vet. Tamam, tamam, tamam. 2017 de mi no kitab vet. Kitabê çik yo, bira Alî? Kitabê çik yo? O kitabê şîîr yo, qedayê to mi rê. Ha, o zî şîîr o, o zî şîîr o. No şîîr o. Tamam. No kitabê şîîr yo. Yanî mi, yanî kemasîya mi ef bike, no kitab destê mi de çin o. Ê kitabê bînî estê, ez to ra vajî. Ê kitabê bînî estê. Nêzana qey nêkewto destê mi, ez nêzana yanî. Belkî zî kemasîya min a. Kerem, ti dewam bike. Kitabê ke destê to de yê nika newî vecîyabî. Nê astro no ez Tirkîye de bîya. Î kitab nê mi de çinî, mi to rusnay ama eke wazena rêna î kî resnena to, dana to. Belkî ma rê jubîn veynîm, kitabê min estê, hona kitabê bînî kî estê, î tirkî yê. Bêşik ez wazena, bi zerrîya xo wazena, bi keyf wazena. Tabî, wazena. Zara tepîya îşte di hîrê serre ravêr, onca mi vat, yanî madem mi sifte kerdo juanê xo de çîyê emin kî, gereka ez wazena ke jû roman ya kî musqulke, kitabê musqulka nustê kerî. O kar giran o. Ay karo giran o. Ma juanê xo de zaf qesî nîkeyim. Têde qesî nîkeyim, qewa de qesî nîkeyim, jubîn de qesî nîkeyim. Însan ke qesî nîkerd, juanê însan beno vînd, însan beno lal. Juanê ez 70 serrî mi rê şîya, juano ke ez nika qesî kena, 50 serrî ravêr, nî juano ke ez nika qesî kena, domana qesî kerdêne. Rast, rast. Yanî ez nika juanê domananê 60 serrî, 50 serrî ra ravêr, î juanê î domana qesî kena. Çike mi juanê xo xo vera kerd. Onca seba kerd, axirî tenî musa, ez naye to rê vacî. Sura ke mi kitabê xo yo verên vet, peşt meçarne. Heq bo, mi serre ra tepîya juanê xo de hewn dî. Juanê xo ya mi hewn dî. Herî, rast. Rast. Hata astro mi ya tirkî hewn dîyêne, ya juanê Hollandacîya mi hewn dîyêne, ama juanê xo ya mi qey hewn nêdî. Key hewn dî, mi key ke kitabê xo yo peşt meçarne, şîîrê kitabê xo virast, asmê ra tepîya mi juanê xo ya hewn dî. Ha, rast. Çike endî êno mezga to. Ya, ya. Mezga to, xora o ê to bî, to de dûrî kewto. Ya. Nika o çîyo ke ê to ama mezga to, endî o to ke, yanî ti kamîya xo dîya, uca de endî ti kura binê tesîrê xo. Ya, yanî, ya. Tesîrê rastîya xo. Yok ke însan çi zon ke binê ê mezga înan de bi, ey de hewn vêreno, ey de huno, ey de berbeno. Yanî ez, yanî no sarê mi de jî derbaz bî, coka zana. Ya, ez înam kena, yanî no teyna amo, nîyamo mi ser, amo to ser, amo yî bîna, miletê bînîk ser. Yanî naye ez wazena, naye vacî. Însan ke janê xo qeşî nîkerd, hewnîk nêveyneno, tewnîk nêveyneno. Ama însan ke janê xo qeşî kerd, janê xo de hewn veyneno, miletê xo veyneno, mileto ke ravêr, ma ra ravêr merdo ma nas kerdo, înak veynena, nika zaf veynena. Hemî nika zaf zaf kunê hewnê mi. Ma kî janê xo qeşî kê. Ay to rê vajî. Nika, tabî zaf persî est, ez wazena to ra pers bikerî, çike ama aqilê mi. Mesela wextê to dest kerd nustî ser. Tabî edebîyat zaf cayê de zaf hîra o. Mesela şîîr esto, roman esto, fikrayî estê, çi zana. Qey to bi şîîran dest kerdî? Meylê to be şîîran bî, nîyo? Yanî meylê to, zerrîya to bi şîîran bî. Coka nîyo? Yanî sebeb çi bî? Heya, nika çay şîîr, şîîr ez tirkîk yazmış kena. Ez tirkîk şîîra yazmış kena. Ona lîse de bî, Surak lîse de mi tirkî şîîr yazmış kerdî. Astro tabî muxtira eştbî, sıkı yönetim eştbî. Ma, mi bir kitabê şîîrê ke yazmış kerdî, mi deftera xo kerde wertê duyayî. Di serre ravê tepîya şîya ke nê şîîrî estê, nê kitabî esta. Awke bi merrena werd û qedite. Gara tepîya mi vat, indi na tepîya mi nêkena, nustê nêkena. Ca de mi birnay. Ama şîîr yazmış kerdene aqilê mi ra nîşî. Yanî meylê to rew rew ra eve şîîran bîyo. Nika nê, domantîye ra, yanî wext, ha, tamam. Nika xora Alî bira di sebebî estê. Seba çîyê dest kerdene. Ya çîyê beno, mordem kuno binê tesîrê ê çî, ya jî xora zerrê ê însanî de esto. To zana, mesela tayê kesî, ma vajîme rastê çîyê benê, rastê çî bîyene benê, o zaf tesîr keno serê. Binê ê tesîrî de o eve karî xebetîno, eve karî xebetîno. Tayê kesî zî xora, yanî maya xo de bîyene ra, eve karakterê xo de tayê çî xo ra ardo. Ey zî neke binê tesîrê çîyê de bo, xo ra ey bi xo zî, yanî endî zaman ke derbaz bî, endî meylê xo, meyl ke zerrê ey de vejîno, ya beno nuştox, ya beno mesela hunermend, ya beno şîîran nusneno. Ê to zî xo ra zerrê to de bîyo yanî. Zerrê to de est bî, yanî zerrê to de bîyo, coka to rew ra dest kerdo ci. Yanî, Alî bira, nika di kitabî destê mi de estê. Ez nîşan bidî no kitab. Yo, îta de hem îta de nîşan bidî, tayêna rind o, ez, îta de esto. Texmîn kena îta de tayêna rind aseno. Ez to ra vajî. Ha. Nika ju kitab no. Ez bê to menda, ez bê to menda. Xora na şîîre, binê namê şîîre zî est, ez bê to menda. O bîn zî, oncî ra lê mi de esto, ez to rê ekran bîyarî ekran. O bîn zî Birhedar, Birhedar. Ya, Birhedar. Nika nê di kitabî zî ez îta de oncî ra qayt bikerî. Neşiro verê Îstanbul de vejîyo emser, yanî emser vejîyo. Ya. Neşirxaneyê Bîrî de vejîyo. Ya. O bîn zî oncî ra, no, yanî no Berhedar zî oncî ra ewk de vejîyo Îstanbul de, anca Neşirxaneyê Bîrî de vejîyo. Ha. To ki nî kitab ca ra wadarê ez zaf nî to nîveynene, xo kî nîveynene. Ha, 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 rast a. Kurdisê me. Yanî, nê, nê, ha, yanî nê di kitabî zî Weşanxaneyê Bîrî de vejîyê, emser vejîyê. Nê hurdî kitabî. Ya. Aseno, rind aseno, ya. Emser vecîyay, emser na amnan vecîyay. Ha, ha, emser. Yanî ju serre to di kitab peto. Eno mana xo a, ju serre de di kitabî to vecîyê. Ya, ya. Şîîranê to de tema çi ya? Ma vajîme ti çi babete ser o zaf wezara bi eşq o, şîîrê civakî yo, şîîrê sîyasetî yo, Yanî ma vajîme xem o, ya jî hesreta wa, zaferî çi ser o nusnena to? Yanî babeta o. Şîîranê mi de sîyaset zaf çin o. Çayê çin o, ez nayê to rê vacî. Polîsê ma çin o. Dewleta ma çin a. Efendime söyleyeyim, axayê zaman de eştbi, axayê ma kî çin ê nika. Tabayê ma çin o. Arî ra zêde ya esq esto, ya kî ma raa xo kerda vîn, juanê xo kerdo vîn, ay ser o mi zêde menda. Çike ez ke ya pê xo de sêkena ke kalkanê ma, juanê ma, kulturê ma ard resna ma, ama ma handê kalkanê xo cesur nêvecîyayî. Ma se kerd? Ma pêş çarnê juanê xo, pêş çarnê kulturê xo, ma kulturê xo, juanê xo qedet. Arî ra zaf em sîyaset, şîîrî sîyaset tey çin ê. Yanî ez savacî hande zêde rê, zêde esq tey esto. Efendime söyleyeyim, welat tey esto. Yanî hesreta welatê mi tey zaf a. Dêsim tey zaf o. Eke to zamanê to ke beno, to rê prose ke Dêsim ser o mi şîîrî de şîîr yazmış kerd, duya xo rê yazmış kerde, miletê xo rê yazmış kerda. Bêşik, bêşik. Bêşik, ez lej to ra pers kena, nika to qalê sîyasetî kerd, yanî sîyaset çîyê de zaf taybetî yo. Ma vajîme tayê nuştoxî estê, tayê romanî, tayê şîîrî estê, binê tesîrê îdeolojîyan de nusînê. Manenê. Gorê mi ê zaf beşekar nêyê, beşekar nêbenê. Çike xora çike girêdayê jû îdeolojî, gorê ê îdeolojîyî ke ti binusnê, xora to xo hepis kerdo. To sindorê xo girêdo, xo kerdo teng, a tengasîye de ti zaf çî nênusena. Ama jû şaîr ke serbest bo, yanî qet sîyaset mefikirîyo, îdeolojî mefikirîyo se, zerrê xo de çi esto eke ebe serbest. Serbest binusno, o şikîno beşekar bo. Dinya de ma numuneyê înan zaf o. Mesela, yanî zaf, numuneyê zaf ê kesê ke bîyê beşekar zêdeyî, ê kesê ke serbest nusenê ê. Ebe emir kitab nêno nusnayene. Bêro nusnayene jî, yanî beşekar nêbeno. Ez to fam kena. Yanî mesela sîyaset, yanî mesela mesajê to yê. Mesajê şaîrî, mesela nuştoxî, qelema, qelema. Qelema xo xurt a, hîra ya hîra nîya. Mesela a, milet qaytê ney keno, milet qaytê no çi sîyaset o, no îdeolojî qayt, zaf qaytê ey nêkenê. Mesela ma vajîme dinya de zaf ênê naskerdene, tayê nuştoxî namdar ênê naskerdene. Kes nêvano no kamê sîyaset o. Kes, her kes şîîranê înan waneno. Ya, ya. Mesela, a derheqe to rast a. Nika kerem ke. Vac. Nika to bes ke hatê çîyê rindî ra kerde derg, yanî sîyaset, însan ke binê jû sîyaset de mend, îster biwazo, îster nêwazo, îdeolojîyê î sîyaset keno kitabanê xo. O peyn bena. Yanî vac ke ez îşte sîyasetê bardaxî ra hes kena, to kî sîyasetê qewe ra hes kena. Ez çay ra hes kena, to qewe ra hes kena veya o çîyê bîn ra. Halîne ez belkî ez kî hatê sîyasetî ra yazmiş kerî, î îdeolojî yazmiş kena, îyê ke îdeolojîyê mi mi de rê danê wendene, îyê ke îdeolojîyê mi de nîyê nêdanê wendene. Ê kitab, o kitab, kitab îdeolojîyê min o. Kitabê key her miletê bîn nîyo. Yanî arî ra to heqlî ya, ama kitabanê mi de îdeolojî çin o. Yanî sîyaset çin o, îdeolojî çin o. Gerçi yanî mi kitab yazmiş kerd, pêroyîne rê yazmiş kerd. Ya, rast a. Miletê xo rê yazmiş kerd, miletê bi sîyaset yazmiş kerd, mileto ke sîyaset o, înan rê yazmiş kerdo. Ez wazena ke pêro biwanê înî kitab, vakit seke ard juan, yanî pêro biwanê. Nika qaytê her şaîr, her nuştox Zerrê ey de xo ra wastena xo esta. Yanî ju armancê xo esto. Ha, mesela ma vajîme ke ewro welatê ma, ma pêro welatê xo zanenîme, çi şertan de îme zanenîme, xem, xîyal, hesret, heskerde zanenîme. Yanî bêşik ma nîna anê zon. Ama wext ke ma ard zon, ma binê tesîrê ju partîye de nê, binê tesîrê welatê xo de anîme zon. Yanî coka ke, yanî tay kesî xelet fam kenê, vanê eger ke sîyaset çinî bo, şima qalê çi kenê? Bê sîyaset zaf çî esto na dinya de. Mesela hesrete. Welat, hesreta welatî, yanî her kesî rê lazim, her kes, yanî heskerdena welatî her kesî rê lazim o. Heskerdena welatî, seba welatî, seba çîyê rindan, seba çîyê rindekan, rindekîye, verba asîmîlasyonî mesela, verba zalimîye, seba ke verba neheqîye bo, însan gereke lazim nîyo ke ju partîye ra bo. Însan humanîst bo bes o yanî. Ya. Şikîno henî şîîranê xo de binuso. Yanî coka ke to rast va. Alî bira, nika tabî hîrê kitabê to, heta nika hîrê kitabê to. Yanî ma mi hîrê kitabê xo, hîrê kitab vecay. Nika ez wazena hîna ke ma, mobeta ma, ez mi xo vîra nêkerdo, ma verê na mobete de ma rê ju şîîra xo biwane, keremê xo. Serim ser o mo. Başa. To rê biwanî, vaca la vinde bira. Qusur de seme ke mi nîya emin kerd. Beno, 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 beno. Nika ta de nî kitab de mi tenê nîya şîîrê însanî, domanê însanî. Rast a. Ez hên zana. Yanî şîîro ke to yazmış ke, mi nuşte kerdo, to kî yazî, pêro domanê însanî. Ama ta de hîrê çar emînê mi estê, şîîrê mi estê. Jü Dêsim esto, zaf ci ra hes kena. Jü Meso, hîra ke hes kena. Ez to rê Meso. Şîîrê Meso dana wendene. Ez to ra çîyê vajî, çok çîyê zaf teseduf o. Namê şîîrê Meso. Namê şîîrê mi Meso. Ti nika ju kitabê mi esto, belkî ti zana nêzana. Hem namê kitabî Meso, hem jî namê şîîrê Meso. Yok, yok. Nê, nê, hayır. Ez bê to menda. Yî kitab de şîîrê Meso, namê şîîrê Meso. Yî to rê dana wendene, sima rê dana wendene. Ez zî vana ke ju kitabê mi esto, zazakî de namê xo Meso, şîîrî, kitabê şîîrî yo. Ha, namê, ya, heya, ê to kî esto, tamam, heya. Kitabê to namê xo şîîrê Meso, heya. Yanî mi heseten de mevinde Meso. Ya, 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 ya. Böyle, böyle. Meso. Meso, aqilê mi to de maneno. Hew nîkuno çimanê mi bê to. Xo îqrar da, mi zerrê xo da to. Aqilê mi to de maneno, bê ta ra meso. Derdê mi rê derman çin o. Cewher xo xo de komir nêbeno. Raa xo ke nizano, a mesêro. Ra birawo rind, bê to ta ra meso. Hazar sêr ke min û to ra sêrê, to kokim, ez îk cênc nêbena. Wayîrê nefesê xo ke vecîyayme, peynênîme heqayînê de bê ta ra meso. Pers ke daro berî ra mursidê xo. Rajî be heqa xo ra çike kuno to. Gina cuya genimo cew tey vaydanê, Heqî ra, Heqî ra ke hes kena bê ta ra meso. O ke hal nizano, xo rê budala o, vano ez Loqman Hekîm o, ebe zuran buxtanan momîn nêbeno. Fêlê her keş belî yo, bê to ta ra meso. Şîîr tenê derg o, nizana zemanê ma esto. Nê, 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 heta peyê bole, kerem ke bole. Bê mi bi tuya Bi çekîya jûbîn de qesey bikirîm. Qulê kotî zaf wertê xo nêkîm. Kam çiqa heram werdo nêzanîm. Heqî be Heqîya pers ke, tara meso. Zendika ra cara sual pers beno? Kamî Cebraîl dîyo, kes nizano. No îlim o bira, to vana dengiz o, bese ke kena bimuse, tara meso. Aro sern esto çin o, ci ra aye pers ke, nêtê xo ke kotî yo, abirnê zê goza çilqe. Kamî de havalînê keno aye bimuse, serm meke, qesa xo vaze, tara meso. To ke nas nîkerd, însan zaf deznena. Na cîhan de îlim be kamilîya ma dera. Însan herfê kitabî yo, biwane eke şikîna. Ferê çimanê to ke nîşewê, tara meso. Borê xo rê bimuse, nîmet na dîna de zaf o. Tanê huner temur de esto, to der o. Jano ke, janê to ke ama girêdîyayîne vace xof o. Haştîye be huzura ke esto, tara meso. Qesa to ke kemî ame, qusir keş de nîyo. Ayibê to to rê, ayibê yîna yîna rê. Awka ke bîye germ, va germ vindêro, qîxînê meke, cemed mercê ci. Tara meso. Tecel o, nêşkîna naye keşî rê dijdî kerî. Dîna be melem çin o, dirbeta xorîye. Şîya lazê, şîya lê zonoxî, nakî zêde ame qulî rê, guman de ke manena, pers ke, tara meso. Feleko kal o, herdê dewrêş de her ca der o. Rozê ra jû rozê de kî dano çeverê to ro. Elîya rozê kî to kî teknena sona to rê. So heqîya xo, cayê to gul û nur bo. No xeylê derg o no şîîr. Tabî înşallah milet zaf qusirê ma de şey mekero. Nê bira, ti ke heta peynîya ma wazeme tu bore. Yanî no qedîya no şîîrê to heta. Qedîya. Şîîr qedîya. Zaf, zaf wes û war bî. Yanî manê xo zî, mesajê xo zî yanî zaf weş bî. Şîîrê xo zaf giran o, manê xo zaf o. Heya, manê zaf manê. Ya tabî, yanî xora şîîr, ê çekuyê ke alincê kilmekê ke mane de zaf bîyê bar, ê şîîr ê. Yanî her çi şîîr nîyo ke. Yanî çekuya jû cumla de zêde manê xo, eve mane bîyo giran, ê şîîr. Mesela ma vajîme ke, tabî ti zî nizana ez qisey nîyame de, mesela ez ke vajî ke ez şona Amsterdam, na cumle de basim a. Yanî zaf asar o, zaf, yanî zaf bala însanî nêancena. Ama çi ke vajê Amsterdam êno mi, o waxt her kes îta de fikirîno, yanî vano ya manê nî çik o, ça Amsterdam êno mi? Ez ke vajê şilîye varena, tamam, o çê de her kes vano. Ama şilîye, ez şilîye ra varena, ez ke vajê ez şilîye ra varena, her kes îta de fikirîno, ya vano manê nî çik o? Yanî şîîr o. Ya. Ti zana. Aye ra ke mesajê to, yanî şîîr di mesaj dano. Îta de to mesajê hesrete do, ama henî hişka hişk ey hesrete nê. To tayê hîra kerdo, tayê xorî kerdo. Qey to hesrete, manê hesrete, ti qey vana meso, ti sebebê ey zî vana. Ya. Yanî sebebê, zaf wes û war be bira, zaf wes bî. Tu wes be, Heq razî. Nika nê serra de tepîya de ma vajîme ke 20 serr o bira. Yanî 30 serr. Yanî 20 serr, 30 serr. Gorê mi, gorê wendena mi derheqê kirmanckî zazakî de edebîyatê de Rönesans dest kerd ci. Yanî Rönesans bî. 30 serran. Yanî nêzdî 30 serr, herî vajîme. Yanî 40, nêzdî 40. Ora tek ara ver zaf zaf perîşan bî. Derheqê nusnayene de. Yanî zaf şerik bî. Yanî ti zana, yanî zaf şerik bî. Ama 2000 de dest ke, yanî çewre ser dest kerdî. Gore bi Rönesansê Kirmanckî zaf şîîrî nusîyayî, romanî nusîyayî, fiqrayî nusîyayî, ma vajîme tay şar tîyatroyî şey bî, hîkayeyî nusîyayî. Ewro gore to edebîyatê Kirmanckî, Zazakî çi merhale der o? Yanî halê xo çik o? Kemasîya xo çik a? Besîya xo çik a? Ti vana çi? Gore to ça der o ewro? Nika nîya vacî, seba ke ma juanê xo, domananê xo nimusna, juanê xo qesey nikerd, yanî omidê mi hên esto ke no Kirmanckî, Zazakî xeylê milet nawo, yanî nustoxî ve xo şaîrî dergîye vazenê, kitaba vezenê, eke nîya dewam bikîmî, hîrê çar serrî veya 10, 15, 20 serrî ra tepîya, eke domananê xo ke bimusnîme, no juan vîn nêbeno. Yanî umidê mi esto. Umidê mi hîn esto ke sekena ke îşte Bingöl de Zaza Federasyonî esto. Bingöl de îşte Murat Bey esto, yî vîr de, Nezîxanî vîr vezeno. Îşte Estenbol de hîrê çar Emînî estê, Pîltanî esto, o juanê ma emîn keno milît, dano milît. Yanî bêr, tadê, gereko nustey kerê, şîîra bikerê, kemna bikerê. Yanî umudê mi hênî yo ke yanî ma nî juanê xo tenê emîn keyîm. Beno, yanî ma juanê xo emîn keyîm, yanî ilerlemiş keyîm. Nika bira, tabî, îta de ma ke qalê Zazakî Kirmanckî kerd, ez seba xo vajî, ez sîyaset nêkena jî. Yanî ez seba xo vajî sîyaset. Yanî sîyaset, çike zon çîyê de bîno, zon çîyê de bîno, sîyaset çîyê de bîno. Tayê kesî gorê mi bi namê zonî sîyaset kenê zon, uca de tabî zaf rindîye nêkenê sîyaset. Mi naye qey va. Tayê kesî derheqê ziwan de ke xebetîyayî, yanî ez bi xo, wextê derheqê ziwan de, zon de ke xebetîya, uca de sîyaset ez teriknena ya, uca de. Ya. Xebet sîyaset. To tay qalê tay komalan kerd, însanan kerd, mesela to Vate xo vîra kerd. Vate, hayrê to Vate de esto, kovara Vate de esto, nîyo, Vate. Vate, mesela, Vate çend serrî yo, xeylî wexto, yanî, uca de karê zaf hîrayî estê, zaf çî bî, yanî ez qalê sîyasetî nêkena, ha. Qalê sîyasetî nêkena. Zaf kitabî mesela Vate de, weşanxaneyê Vateyî de heta nika nêro vîra mi, zaf kitabî jî vecîyayî. O jî xizmetê de, yanî Kirmanckî Zazakî yo. Bê ey tayê nuştoxê bêşik estê. Yanî gorê mi en zaf kitabî herhalde, zaf kitabî ez ke xo şaş mebî, weşanxaneyê Vateyî de vecîyo, eger ke ez xo şaş mebî. Na pêro xizmet e, nê pêro xizmet e, nê pêro Heq rajî bo, bira Heq rajî bo yîna ra. Yê ke juanê ma rê, juanê ma rê xizmetî danê, juanê ma de, yanî wazenê ke çîyê biyarê hurên, Heq va yîna ra rajî bo. Yanî yî zaf xizmetî danê juanê ma, zê to, zê mi, zê î bîna. Hesen Efendî, Hesen Efendî nas kena, mi hîrê çar kitabî hêrnayî, emîn kerd, vatê, ez zana. Î va mi rê birusnê, çayê mi ci rê nirusnayî. Î va eke musqilkê to amayî lê mi, ma çarnîm, zono ke ma qeşkî, ma çarnîm î zon. Ci rê va, ya, sima tabî ek çarna der nafak ez nizana biwanî. Qusir de jême karre mi ci rê nirusna, yanî Hesen Efendî mi ra vat, mi rê birusnê, mi nirusna. Ama kitabê Vateyî estê mi de. Hîrê çar tîn estê. Pêro kitabî çi ke kewt destê mi, weşanxaneyê xo, yanî çapxaneyê xo kam bero bibo, ez gêna. Yanî çi bero bibo, ez gêna. Yanî nustox kam bero bibo, ez gêna. Yanî ez çi ke no pêro, ez de pêro xizmeta zazakî kirmanckî de vênena. Ha. Ha, îta de tabî tayê pers problemî estê. Yanî çi pêro çi giran be giran raver şino, giran be giran însan a şaşîya xo derheqê gramerî de raver beno. Mesela, wext ke mi dest kerd ci mi kitab nusna, nika serana tepîya mi qaytê kitabê xo kerd ke tayê şaşîye bîya, tayê şaşîye mi nusna, nusno. Yanî gerek însan ke şaşîya xo de meterso. Mevajo ke ya ez rind nêzana binusî. Wa însan binusno, bixebetîyo ke şaşîya xo bizano, şaşîya xo de her çi ke ewro mesela, yanî gorê fikrê mi ez ewro derheqê nusteyî de zê vizêrî nîya. Ya. Tayê şîya mi fam kerd, tayê şîya derheqê gramer de mi rastê ci ama. No giran be giran beno. Çîyo ke ma rê lazim o, zazakî, kirmanckî ve xo tayê kesî vanê zazakî, tayê kesî vanê kirmanckî, tayê kesî vanê kirdkî. Seba mi, seba mi name zaf muhîm nîyo, yanî seba mi. Sima çi vanê vajê, ha kirmanckî, ha zazakî, ha kirdkî, çi vanê vajê, na rastîye ma bişuxulnîme, na ma rê bes. Ez eve naman ser o nêwazena bikerî, bikî polemîk, niza no kirmanckî. Zaf gorê mi yanî, gorê mi zaf muhîm nîyo, gorê mi zon bi xo, yanî zon bi xo, zon bi xo muhîm, o bi xo muhîm. Öyle ke, tayê kesî, nêwazena, ti nêkewta nê çîyanê yanî. Derdê ma zonê ma wo. Derdê ma, ma xo rê zonê xo ya çîyê bîyayîm jubîn, çîyê nustê bikîm. Nika belkî 20, 25 serre tepîya no zon qeşî nêbeno. Ama kitabê ke ma virastê, ardê hurênî, î kitab bê ke manenê ma ra tepîya. Rast, rast. Tornê ma danê wendene veyahut îşte tornê îna danê wendene veya unîversîte de veyahut îşte mekteb de, çîyê bîn de vanê, zaman de nîya Îlhamî Bey no kitab nustê kerdo. Îşte Hesîn no kitab yazmış kerdo. Îşte Mirat no kitab, no ma çok zana, mesela nî kitab, emser di kitab mi vecay, ez nîna ra yanî mi kursê, nîyetê mi ez pere nîyo, nîyetê mi min o, juanê xo rê xizmete bidî. Na xizmete înşallah qebul bena wertê miletî. Yanî ez xizmete juan, dana juanê xo. So, qe çîyê bîn aqilê mi de nîyo. Mesela, yanî, qusur de seme ke, Bir Hêder. No Bir Hêder, kitab, no, kitab to der o, Muskulka. Muskulka ra amo wendene. Îyê ke nizanî îna rê vacî. Mesela Bir Hêder, ormancı. Yanî vacî Tirkî de ormancı vanê. Juanê ma de bira nizana to estê, hatê sima de ormancı namê xo esto çin o, hatê ma de ormancı çin o. Ez hata nika nêşîya pê. Bir Hêder, bir şerekla yok. Esto, yanî esto tabî, bekçî xora Tirkî yo. Zorbanî. Ya, ya, hayır, yanî ormancı esto ama juanê ma de çin o. Yanî ormancı çike dewleta ma çin a, dewleta ma ke çin a, ormancı se bikî? Nê, esto, bira, esto, tay çekuyî, tay çekuyî zaf xorî bîyê vîndî ra. Muhakkak esto, xorî bîyê vîndî ra. Peki, Bir Hêder, yanî ormancı name hatê sima de se vanê? Bir şevok var, yanî şeveknenê. Çîyo ke şeveknenê, bir şevekneyî, bir şevekneyî yok. Yanî ti çîyê qorî kena, qorî var ya, qorî. Şeveknenê. Bir şevekne yok yanî. Mesela vacime ke hêga şeveknena, hêga şeveknox. Eger ke, ma de wayîr vecîna yanî, heya. Wayîr vecîna jî bena. Yanî wayîr vecîna, wayîr vecîna jî beno, ama şeveknena, ti şeveknena, eger ke cênîke makî bo, şeveknayoxe. Eger ke camêrd bo, şeveknox. Bir Hêder jî beno, birvan jî beno, birvan, yanî o keso ke derheqê birî de xebetîno. Yanî derheqê birî de xebetîno, karê xo bir o, qorî keno, şevekneno, awa dano ci. Yanî ê de nameyê jî birvan o. Yanî birvan mesela seke ma vajîme gavan, kolikvan, o yanî zaf malê xo estê ra ewro bîyo vîndî ra. Bîyo vîndî, ya. Ma pê kar nêardo, nêardo, bîyo vînd ra. Muheqeq ke manê xo estê, hem jî tirkî ra zêde, zêde manê xo estê. Sora vajî. Ya, zonê ma, juanê ma zaf juano de wes o. Tayê ma peyser mendîm. Însan juanê xo ke qesî newî nîkerdî, yanî vac ke di qesî Alman ra ma girotî, di qesî Fers ra girot, di qesî Tirkî ra girot, di qesî Arabî ra girot, ma girotî ama qesî newî çin ê. Yanî vac ke îşte kompûter, vac ke telefon, vac ke çîyo bîn, ma peyser mendîm. A ke peyser mendîm, halî ra juanê ma, o ke kalkanê ma ardo resno ma, zade mendo. Tayê çî, gereko ma teba bidîme, o ez, nustixanî, pêro şaîr, pîya dest jubîn dîm, peş jubîn dîm, ni juanê ma tenêna, yanî qesanê juanê xo hîra kîm, girs kîm, zaf kîm. Bêguman. Mesela tay dinya de adetê de nîyanên esto, prensîbê nîyanên esto, ju welat de çi ke îcad bî, namê uca, namê ey îcadê hacetî o welat dano ci, pêro dinya de ebe ey namî vila beno, însan nêşkîno bivurno. Heya. Mesela ma vajîme radyo, televîzyon, telefon. Heya. Pêro dinya de telefon, yanî pêro dinya de telefon. Mesela dûrbîn. Dûrbîn gorê bi kirmanckî yo, ama bîyo tirkî çi ke, seke bîyo, uca de vejî, otomobîl, makîna. Pêro dinya de makîna o. Mesela Yunan de, Yunanistan de zonê înan zaf, derheqê tipî de zaf ra vêşîyo. Mesela doktor. Yunanca, yanî Yunankî bîyo doktor, pêro dinya doktor o. Yanî nê çî yanî neyse, ti ke qalê înan bikerî, tirkî zaf zonê de feqîr o. Mesela yanî hebe hezaran zonê kirmanckî, çekû kirmanckî, zazakî, farskî, çekû Ewropayî pêro kewt, yanî bi hezaran, des hezaran kewtê tirkî. Ewro dewleta îna esta, ey henî zengene ke nê pêro tirkî yê. Tirkî nîyo. Mesela ez jû numune dana to. Verda vatêne mîhman. Eno vîra mi, televîzyona de vatêne mîhman, yanî meymanê ma giroto, meyman, ma vanê meyman. Îna vatî mîhman. Dime ra ke ravê şî, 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 nara kes konuk. Nika vanê konuk. Ya, nika vanê konuk. Yanî tabî, no karê dewlet o, ez çêre bîn, zora vajî dinya de zê dewleta Tirkîye asîmîlekar, dewleta asîmîlekar çin o. Tenê wazena jû numune bidî to, ez zaf derg mekerî, qet qisir meke. Mesela Atatürk wextê nê alfabeyî viraşt, vengê ey zonzanan dano, vano şima çi wazenê ez dana şima, pere, pere, îmkan, îmkan, alfabe virazê. Jû alfabe virazê. Îna tabî alfabe viraşto, eke neşir kerdo, Atatürk qayt kerdo ke alfabe pêro her persê jû herfa qey esta. Pî esta qeya ma, qey. Atatürk gorê nîjadperestîya xo zaf baqil o. Yanî gorê zaf baqil o, ya. Eşkera vajî gorê faşîstîya xo, gorê nîjadperestîya xo zaf baqil o. Zaf baqil o, ya. Vato çi? Şima ke nê kitabî neşir kerdo, pêrune top kerê biveşnê. Ya. Qey? Na herfa ma, na herfa ma de çin a, na herfa ê zonanê bînan de kirmanckî de esta, no tehlîke beno vila. Seba ê herfî, seba ê herfî o ke bîyo neşir ê kitaban pêro top kerdî veşnê. Ya. Reyna alfabe viraşto, na alfabe na ra jî bê qey, yanî bê kû. Ya. Yanî qey mi nîya va, o rind zaneno ke eger ke kirmanckî, zazakî serbest bo, tirkî nêmaneno. Qey nêmaneno? Yanî feqîr o. Ya. Yanî koka tirkî feqîr a. Yanî no ewk nîyo, yanî no mi rê rexne nîyo, yanî na rastî ya. Ha, eke zor do, zor do, ebe îmkanê dewlete zor o ve viraşte viraşto. Zonê ma de tabî ez nayî vacî. Zonê ma de kî zonê Arabî, miletê Arab esto, miletê Fêrş esto. Tabî eke çîyo nîyanên çin o, zon nêmano, yanî feqîr mano. Haliyle zon se beno zengin, sa vanê biraz zonê ma de zengin. Dewlemend, dewlemend yanî, dewlemend. Ha, dewlemend. Zonê ma beno dewlemend haliyle. Ama ez ez qarşî nîya, yanî vacim ke di qesî tirkî ra ke keyim juanê xo, juanê ma beno rind. Tirkî ters ra keyim juanê xo, o beno rind. Yanî eke çîyo ke juanê ma de çinî, besê ke keyim juanê xo ya, besê ke nîkê, î juanê yanî keyim juanê xo. Mesela, to kî zana, tirkî de sekiz, hawt herfî çin ê. M, L, K, yanî yê ke ênê aqilê mi, nî mesela asıl tirkî de çin ê, mesela so, R de çin ê, R, R, R de çin ê, R, R kî çin o ya. Çike mesela miletî çinî kî R çin o. Yanî halîne, ama nika se kena, nî herf pey de ame juanê tirkan, ama en kitab dana ke, sözlük îna dana kena, prose kena ke zêde mesela M, M harfî, herfa M este ya. Wey, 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 wey. Xeylê qeşî tey estê. Rast a, rast a, rast a. Alî bira, ez mi wast ke to ra naya vaj, tamam. Çekuya de, yanî zonan de tay çekuy şorê zonanê bînan, kunê ci, no normal o. Yanî pêro çekuyan de, mesela Fransî tay îngilizkî esto, îngilizkî de tay çekuyê Fransî esto. No normal o. Ê dewleta Tirkî henî yo, dewleta Tirkî hem to rê çekuyan gêno, hem to înkar keno. Ya, ya, ya. Yanî coka mi va, hem kurmanckî de, zazakî de çekuyanê ma gêno, hem jî vano zon çin o, înkar keno. Yanî bi coka mi na, bi coka va yanî. Yanî xora bê ê pêro welatan de zonî çekuy kewtê têmîyan, tay çekuy, yanî transît bîyê, derbaz bîyê. O normal o. Yanî wast naya vacî. Tabî gereke zon, eger ke zonê ma ke dewlemend mebîyêne, heta nika qedîya bî yanî bira. Heta nika rew ra qedîya bî. Çike bi sed serran ke yanî ne qedexe o, mektebê xo çin o, ebe zor o, ebe zordestîye, ebe înkar. Ewro ke ma nîya qesî kenme, bi nê halî qesî kenme, kitaban nusenîme, dewlemendîya zonê ma o, kokê xo dewlemend o. Kokê xo dewlemend. Coka ma ewro şikîme. Yanî dinya de tayê zonî, zaf zonî qedîya yanî bira. Goro ke ez mi wendo, zaf zonî qedîyayî. Yanî qey qedîyayî? Kokê xo zaf dewlemend nêbîyo. Ma vajîme zaf rew kewto binê tesîrê ê zonanê bînan, qedîyo. Yanî zonê ma handayê çetinîye de derbaz bîyo, handayê înkarîye derbaz bîyo, oncî ra jî ma ewro ke qesî kenme, malê xo no, yanî kokê xo zaf dewlemend o. Ha, zon viraştene jî, zelal kerdene jî no karê zonzaneyan o. No karê şarî, no karê şarî nîyo. Yanî şarê ma qesî keno. Ama karê ma nêzano gramer çik o, nusnayene çik o. No karê zonzaneyan o. Zonzanayê ma jî, ez ewro zaf, omidê mi ci esto, xeylî çend ke xebetînê. Yanî her çî derheqê gramer de zaf, tayê çî zaf bîyê zelal. Derheqê ziwanî de, yanî kirmanckî de, zazakî de, severan tayê çî bîyo zelal. Roj be roj ez omid kena ke raver şono, omid kena ke beno zelal. Ê kemasî jî gorê mi her çî ke şî beno zelal. Çiyo ke ez vênena mordemê zê şima, yanî şarê ma de mordemê zê şima estê û xebetînê. O omidê ma o. Aye ra ke, yanî ewro merhalê ziwanî gorê merhalê şertê ewroyî de, yanî ez be xo omidê mi esto, tayê kesî vanê zonê ma qedîno, nêzan sîndorê merdene ver o, tamam, çetinî esta. Omid jî esto, omidê ma jî esto. Yanî saya sima de, saya mordemê zê şima de, omidê ma jî esto. Alî bira, ez, eger ke to rê zahmet bo ke ti ke wazena, ez wazena ju şîîre to ra bîne, ti biwane, ma goşdar bime. Kerem ke. Ti biwane. Ez biwanî. Peki, tamam. Kamij to rê biwanî? Nika aqilê mi de Dêsim esto, tu şîîrê mi Dêsim. Çünkü domanî estê. Yanî Dêsimî, yanî zaf wes o. Ema ez to rê domanî, şîîrê domanî emin kena, wazena ke biwanî. Namê xo Domanî, henî yo? Domanî. Heh, tamam. Kerem ke. Domanî, ax domanî, ax. Eke mumkin bîyêne, debiş kerdêne wayîs, vecî kerdêne weşî, res ra omid virastêne, wertê nî domananê dîna de xo rê barê kerdêne. Dew nêne pa, kerdêne quca xo, ax domanî, ax, sima lîlka çimanê min ê. Eke dîlegê mi bîyamêne hurêndî, xo rê bîyêne va, kemero kut, kut ra şîyêne, şîyêne kutêne oda domanan, ci rê musqulik û sanikî qeyseyî kerdêne. Eke hewn ra şî, orxan dêne pira, xo rê saet, di saet piro sêr kerdêne, lên nêne pa, eyn tekitêne şîyêne. Ax, domanî, ax! Eke mumkin bîyêne, xo rê bîyêne dara yemişî, verê çeberê sima de usar bîyêne, bîyêne tûyo herige, payîz de bîyêne rixoko sezikî, hando ke pelge mi ra bîbî, xo rê yemiş dêne sima. Sima ke xo kerd mird, a bimerdêne ez. Ax domanî, ax! Eke mumkin bîyêne, bîyêne pelga girs, paga de girse, sima kerdêne zerrê xo. Zê soba sima rê verê, zê soba sima rê ver de vêsêne san û sodir. Nêverdêne sima zaturo bicêrê. Qeda û belayê sima mi rê bîyamêne. Vênîya sima de ez bibîyêne nîwes. Sima ke bî şî, bîyêne xavlîya porê sima, bîyêne kinca serê sima, lew nêne çimanê sima ra. Hata ke bî amnon. Ax, domanî, ax! Eke mumkin bîyêne, bîyêne yînîyê dîna. Verê xo de hope girêdêne, sima tey azne kerdêne. Tîbîyayêne kerdêne xo ver, berdêne kerdêne dengiz. Sima xo rê dîna domanan de pîl bîyêne. Tîbîyayêne pîl û ra dûr. Wertê gul û nûr de aqilê sima, zerrê sima zelal bibano. Ê pîl be, xo rê pîl be, giran giran. Ax, domanî, ax! Eke mumkin bîyêne, bîyêne tîjî ez sima rê. San de bîyêne asma pirrê. Domananê seyo rê bîyêne ma û pî, beştêne feqîran. Doman kutî seqetî kerdêne peştîya xo, ax û wax nêkerdêne. Xo de fetelnêne. Binê kerdêne pak, lew nêne pa. Ax domanî, ax! Eke mumkin bîyêne, her derdê sima rê bîyêne derman, bîyêne doxtorê zerrê sima, sima rê bîyêne xal û ap, bîyêne amik û xalike, vêsayîna sima de bîyêne sitê cizikan. Sima ke xo rê bîlitêne, hata ke bî mird, bîyêne wayîsê rîyê sima, hurêndîya sima de keşke ez bimirî. Keşke ez bimirî. Ez. No domananê mi yazmış ki. Zaf pes war be, şîîre de zaf weşe bîye, derheqê domanan de çîyê de zaf weş, yanî eke mumkin bîyêne. Ez vana ke eger ke eke mumkin bîyêne, ez nêwazêne bibî pîl, bibî girs. Herî doman biba. Nê, nê, va doman girs be. Doman ki girs nîbî, peynîya miletî yena. Doman va pîl be, girs be. Ama yanî, şeytanî nê domanan ra dûr bo. Rast a, rast a. Yanî tabî to îta de qalê domanan kerd, îta de tabî şertê xo jî vate. Eke mumkin bo, eke mumkin bîyêne. Yanî eke mumkin bîyêne, rastî însan zaf çî kerdêne, tayê çî destê însanan de nîyo. Ha, ke destê însanan de nîyo, însan nêşkîno çî bikero. Xora însan aye ra hesrete der o, aye ra yanî axîye keno. Ano, Wazeno ke o çîyo ke bikero, wa dest ra bêro, ama dest ra nêno. Endî wastena xo ebe şîîran û vateye ano ra zon. Yanî to zaf weş nusabî. Alî bira, îna ke mi xo vîra nêkerdo. La ra tepîya çi kar û gurê to esto, ma vajîme karo newe destê to de esto, çi ser o xebetêna, nusnena? Wila nîya vacî Îlhamî bira. Mi nî kitaba ra ver di romanî tirkî de jû kitabê şîîra nusê kerd. Nî mi rusnayî Emin rê, ne, se vacî, rusnayî hona yî nêvecî. Arayî ke vecay ama rêşt mi, se kena çebikî semnî kerî. Nika ez wazena ke tenîk, yanî her ne kadar ke ez wazena ama zara tepîya beynîm vano ke to hurênda xo de nîsta ro, nêbeno. Gerek to onca çî emin kerê. Aqilê mi de onca romanê esta. Yanî juanê ma de ju romanê vana biyarî werê. Eke gucê mi şî ci, ya romanê vana juanê xo de emin kerê. Ez cara tepey ki xo rê wazena ke emeklî bî. Yanî tabî kar û xebatê to, yanî kirmanckî zaf kar de fîraz û mubarek o. Îta de xora ti biwazê, mewazê zî ti endî tiryakîye, ti emeklî nêbena. Ya yanî însan nustaxîne ayna zê seke însan museno cixara ya. Hên ya. Însan ret nêvindeno. Yanî nika belkî tenê emser veyahut asmî di aşmî toa nîkena ama zara tepîya ez wazena ke onca emin ke, yanî nika mi xo kerdo peyser ont, tenê qafa mi yanî tal bo. Tabî, tabî, ya, gerek tu arasîye, gerek tu biarasîye. Yanî însan 24 saetî nêşîno ke bixebeto. Yanî ez to ra vacî, ê kesê ke tiryakî, yanî vacîme, karê xo de biwazê, mewazê zî heta peynîye karê xo de terk. Hamo ke însan wes o ret nêvindeno. Ez to ra ay vacî. Rast a, rast a. Yanî înşallah ma vênenîme, kitabê to newe jî vênenîme. Wes û war be, Heq racî bo. Ma îna jî wanenîme, xora ke bî, eke vecîya, ti a mizgîne dana ma, ma oncîna ênîme têde, ma derheqê ê kitabî de jî nusenîme. Alî bira, nika ma amîme peynîya programî, ez wazena çîyo ke ti wazena vacê esto, çîyo ke to kemî ca virdo, çîyo ke to xo vîra kerdo, esto çike endî wextê ma jî bî teng, coka mi va. Qesa to a peyêne çik a? Qesa min a peyêne, zaf zaf silamê mi esto miletê mi rê. Zaf zaf wes û war bi, Heq racî bo. Yîyê ke zê to seba danê, yanî peşt danê nî juanê xo, peşt danê miletê xo. Sima wes û war bi. Bê sima ma nustox bi şaîrana, ebe sima ma eştîm. Sima ki çin î, ma ki çin îm. Yanî ma miletê xo ya eştîm. Heq miletê ma ra racî bo. Zaf zaf silamê mi miletê mi ra esto. Heq sanê îna rind biyaro. Zaf wes û war be Alî bira, seba ke ti bîya beşdarê meymanê televîzyonê ma Xelat TV, zaf wes û war be, ma to goşdar bîme. Derheqê karûbarê to de, yanî gorê programî, gorê wextî ma tayê çî to de musayîme. Yanî qe ke nêbî ê kesê ke derheqê, yanî ê kes ke to newe nas kenê, yanî zanenê ke ha ya ju xezna ma bîne jî esta, namê xo Alî Gümüş o, kitabê xo estê, derheqê kirmanckî de, yanî derheqê kirmanckî de kar û barê xo esto, o çî, yanî însan hem zereweş beno, hem jî moral gêno. Tabî, hênî ya, hênî ya. Reyna ke wext bî, înan kena ke ma reyna ênîme tewle, derheqê kar û barê to de ma reyna îta de program virazenîme. Serûm serû bo, serûm serû. Kar û barê to de serkewtene wazena, wes û war be. To ki wes û war be, zaf zaf silamê mi sima rê esto. Goşdarê hêcayî, ma amîme peyda programî, seke şima goşdar bî, embaz Alî Gümüş, şaîrê ma Alî Gümüş, derheq û karê barê xo de tayê malumatan da ma, derheqê kitabanê xo de tayê malumatan da ma, derheqê karê xo ke virazeno îna de tayê zanîyarîyan da ma. Yanî tabî do çîyê de zaf pîroz o, zaf bimbarek o, zaf weş o. Ma heta ke destê ma de pêro, ma nê ekranê Xelat TV de ê kes ke derheqê kirmanckî, zazakî de name şibero bibo, derheqê ziwan û zonê ma de xebetînê, ma wazenîme îna bi zerrîya weşe bîyame îta, qesî bikime, goşdar bime, fikrê înan bikime, înan de zaf çîya bimusime. Çike zaf rê qalê ziwanî zorî kenê, ê ma taybetî zaf muhîm o, çike tengasîye der o. Her çiqas ke xebetînê, her çiqas ke cad esto, xebat esto, ora jî mesela tay problem, pers û problemê xo esto. Saya nê mordemanê nîyanên de, saya nê karî de no ziwanê ma zazakî, kirmanckî rast beno, raver şono. Coka ez îna pêrune ra silam û hurmetê xo reyna vajî. Şexsê Alî Gümüş de silam û hurmetê xo pêrune ra vajî. Ê pêro weş û war bê. Seba goşdarîya sima jî sima weş û war bê. Heta reyna eve programê de newe, eve meymanê de newe weşîye de bimanê.